Se le chart ki nou pe vinn proklame pou le bon viv di morisianism. Kan zot pou regard bien ladan, se pa bann zafer ki nou al invante. Tou pwin ki zot pou pran ladan, li retourn bann sertenn parti de nou konstitision ki, elas, inn bafwe, ki, elas, inn pervertir pou le bezwin di pouvwar. Nou vinn proklam sa parski inn ariv gran tan pou ki nou koumans met lord, pou ki nou kone kot nou pe ale dapre bann prinsip e bann valer fondamantal. E sa, li inportan pou ki nou al ver enn vre morisianism. Nou bizin aret viv dan lipokrizi, nou bizin aret viv dan lilizion. Nou bizin fer fas a bann sertenn realite tel ki li. Mo pou koz kelke kloz, kelke pwin ki aktielman zot pou trouv li, ki nou pe sibir li. Mo pran mwa lor nou pwin 16. Get ki dir nou, tout Mauricien a droit à la protection contre la détention ou l'emprisonnement arbitraire. Zordi, konbien dimoun pe ferme arbitrerman dan bann prizon? Konbien dimoun ki viktim de bann erer arbitrer? Konbien dimoun ki zordi pa pe kapav sorti parski fer zot pena kas pou pey enn avoka? Mo pran pwin 17. Pour qu'un Mauricien soit arrêté, il doit être informé des motifs de son arrestation ou de sa détention. Si pour des raisons liées à l'enquête, le motif ne peut être révélé, l'accès aux services d'un avocat doit être accordé dans l'heure à compter du moment de l'arrestation. Me zordi, kan nou get seki pe pase, bann-la pran enn deteni, met li dan enn stasion, pran li, poste li lot kote, letan so avoka rantre, li pa kone kot li ete, ki nou fer, boul ping-pong. Me nou bann drwa ki pe bafwe, nou bann drwa fondamantal ki pe bafwe, inn ariv ler pou nou dir ase. Ankor enn kou, kouma nou dir, kan nou pe get mintnan seki arive, nou trouv enn zistis a de vites. Mo revinn osi pe dan le ka Sawmynaden, avek enn sinp ti sitwayin ki arive. Sinp ti sitwayin, li, bann-la fer boul ping-pong ar li. Me par kont, kan lezot pe gagn tretman rwayal, kan nou trouve tou bann prev finn etabli, e kan nou pran sa, dapre sa, si nou get sa lartik 17 la, kan nou dir bann li bizin fini informe de motif. Me sa kantite motif ki ena dan ka Sawmynaden la, mo pa trouve ki motif ankor bizin al rode. Nek zis copy paste, nou gagn seki ena pou fer e fer travay ki bizin. Mo panse si mem pran zanfan maternel mem, donn li tou sa bann prev la, li fini dir ou ki bizin fer. Donk, inn ariv ler pou nou arete avek sa. Mo pran lartik 18. Les services de police mauricienne ont l'obligation de traiter toutes les complaintes. Konbien konplint nou kone isi rant dan tirwar? Konbien konplint nou kone isi delay? Konbien konplint nou kone isi pas, nou met enn kote parski fer, ah non, misie entel la, li pros ar sennla, misie entel la, li dan franmasonri, misie entel la, li pros ar politisien, misie entel, li konn X. Konbien inn arive sa? Me inn ariv ler pou nou fini ar tousala. Les services de police mauricienne sont responsables du bien-être, de la sécurité physique et mentale des Mauriciens. Konbien lapolis fer izaz dintimidasion? Konbien lapolis fer izaz de arselman lor bann dimoun? Kan nou get bien tou seki pe arive, e tou sa bann zafer ki kloz ki existe dan nou lalwa sa, me selman zot pe servi li a zot lavantaz. Zot pe pran li, zot pe detourn li, zot pe pervertir li pou ki zot kapav servi li. Me nou bizin arete ar tousala. Mo pran enn dernie pwin avan mo pas laparol a Dipa. Les services de police doivent collaborer avec les services sociaux et les associations au service du public sans aucune discrimination ou favoritisme. Eski nou trouv nou lapolis isi, li fonksione san okenn diskriminasion e favoritism? Trwa kar, mo kapav dir plis de 80% li fonksionn avek diskriminasion e favoritism. Me inn ariv ler pou nou sanz tousala. Nou chart, li pe vinn bien, kouma dir, nou pe vinn proklam ankor nou drwa fondamantal, nou bann drwa konstitisionel ki bizin prezerve e ki nou bizin lager. Tou dimoun ki vinn alankont de sa, nou bizin kapav konbat zot. Parski kifer, nou ena bann sertenn kloz nou konstitision ki bizin amande, nou ena dot ki bon, e seki bon la, nou bizin gard li. Osi, o nivo di parlman, enn minis, li gagn anviron 10 000 roupi par zour. Me kan nou get bien, konbien zour lapey li zistifie par zour? Mo pran osi enn depite. Konbien depite eski so lapey li zistifie par zour pou vinn defann ti dimoun ki pe ramas problem? Pou nou, li inportan ki parlman sieze minimum 35 seans par ane. 100 seans par ane. E sa kalandriye la, li bizin pibliye avan le 30 zanvie de sak ane. Parski li inposib ki enn dimoun li tous 10 000 roupi, nou bann parlimanter tous 10 000 roupi par zour pou fer zot travay, e ki pena 12 roupi pou pey nou bann aye, pou pey bann dimoun ki vilnerab, pou pey bann dimoun ki gagn pansion vieyes. 12 roupi pa kapav tire, ena pe gagn 10 000 roupi par zour, li inkonsevab. Mo pran enn lot ti pwin osi. Mintnan ki nou apel bann sarz provizwar. Bann sarz provizwar, komie dimoun pe ferme sou bann sarz provizwar ki li pa dan nou lalwa, ki li enn pratik? Inn ariv ler pou ki sa si arive, vinn avek bann sarz formel. Ou pran enn prev, ou amenn lakour, di moman ki ena akize la inn dir wi, mo koupab dan so lanket, kifer pa pase direkteman fer li pey so lamann sorti, olie ki al met li dan prizon? Si mo'nn fini dir wi, mo'nn aksepte mo sarz, pi pas mwa direk, kifer pa pey mwa kosion, sorti lor kosion mo atann, mo pas lakour ki pou al 1 an, 2 an, kan mo'nn fini dir mo koupab. Be pas mwa direk lakour, fer mwa pey lamann la, mo sorti, mo liber milie karseral. Dimoun la kapav kontign travay pou so fami, swagn so fami. Mo pa bizin sa enn fwa si pran enn dimoun, mo met li dan prizon, li vinn lor enn sarz de Leta, ok, e ki lot kote so fami, li pe soufer de sa. Be ena boukou zafer ki nou bizin revwar. Se pou sa nou vinn proklam sa bann drwa fondamantal la, ki deza existe, me ki sertin politisien vinn abize pou zot prop lintere. E li inportan ki sak Morisien, li konsian de so bann drwa. E nou pou bouze pou al fer zot konpran, fer zot kone ki zot bann drwa. Parski kifer, boukou dimoun nou pa konn nou bann drwa e nou les nou abize. Me sa, nou koumans par nou sart, e nou sart la, li pou agrandi ofiramezir nou pou azout bann pwin ki ena la.